Lampah. Iya, anak, pinang terhormat. Hormat teguh pagawinikan. Kawan muralian kedua muter ikang ampun. Wah, niki. Lawan. Benar kabehan soang ring Ida Luh. Beli pedaya tumut. Amuta ring Kang Cecil Arnau. Sang Basuki. Apa Sang Basuki bakal yang mila timpal suri Sang Parwata? Yén aku ambil tikang palsu tungkaking Parwata. Apan niki minyak wekasan saking Tumut ira Sri Laksmi Déwi, ugi serawekas bambu ring pamuput. Niki Sang Déwatari. Angin suwé kamandan. Ika kahanane namerta ya tika inalah dening Déwi. Pencet-pencet pada juga. Ida pada déwata makabéh. Pada déwata asura. Wan mulalian kedua muter ikang amun. Wang niki. Apan sampun ruk kayu-kayu. Wapu Bhairawa, aruh-aruhan wija-wija sahanane. Betul, Sang Wiswagni saking ngupas punika naga. Oh, madiaken durlaba ning asura. Iya, tuang ngijilangaken apa itu belah. Ruk, ruk, kayunia. Pasrah, pasrah, lawan wani. Apa nangel di soang pada dewati. Pada dia, wan murariwan ikang amuter ibu kita hasil tahu. Ampun, ampun, tumpah umpar mata. Ati jumira. Tumpah. Parwati. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.